Diyos pong bengi kay kayungan, kaniti pong kabengyan, iming atin tamo pong malating pa-concert, anting parangal kang San Jose. Aw santaya pong tayran mo kami, nuan a Jose. Ninuing kailangan patayid. Kapilan tamo kailangan patayid. Anti mo pong meto nga anak kamalati, pota pong umaya magupis sa maglakad, kailangan po ating tatayid kayo, bayang misakab. Karen pong taong may napanimanman o kareng taong bulag nga tamo po, kailangan nating tatayid karela, nung ali, misubsubla. Karen pong taong sabyan tamong malililikin dalan, kailangan natin pong tatayid karela, bangka nito, deni pong taong areti, atong tunande, tandalan na buridang puntalan. Panahon na po ng pandemya, daranasan tamo po yung maragol ng perwisyo keng katamong biye. Antita mo po kanong anak kamalati, anong no ka rin, bala mo salunan tamo, masakit tamo, at tali mo po ito, nakatamo kadakalatakot, na bala mo, may susubsub tamo. Antita mo po kanong taong bulag, manintun sala, keng meto nga dalumdum, uling alata mong akakit, kaniting pandemya. Kawangis tala po kano rin taong malililikin dalan, anong no ka rin, pantunan tamo keng sarili tamo at tuntunan ing parasan tamo kimbi libutad na niting pandemya. Kaniti pong kabengyan, ini po hindi din ang tamong pansin na tulaga, kaniting parangal ababiya tamo, kaniting banwa ng San Jose. Lalapit tamo kayo, antimong kawangis na nimeging talatayid na ning kekatamong Ginoo. Pakawul tamo kang tatangosip, bangka nito, keng kareng katamong takot, kimbi anting anak kamalati, kawangis na tinayid ning ninyo, tayran na katamo mo naman. Mausta mo, kang tatang Josep, bangka nito, keng katamong pamaglakad, king danumdum nimbi, kawangis ning depatanang kekaring king kang Jose at kang Jesus at kang Maria, tinayid na lang paluwal Ehipto, ang diyang ketang kabengyan ning bengi. Patayid tamo kang tatangosip, bang ituntun na katamo king dalan na ning kabanalan, bang kawangis na ikatamo man, akit tamo ing tunay ng kakayawsan ning kasalpantayanan. Iti po ing meto nga panagkat na kekatamo ngayon kabengyan, anting Father's Day, kawangis da tatangosip, darawon tayo ing aldong iti para kareng sablan tatang. Aldora, antimong parangal mo naman natin lang patulunan, dapat tukyan San Jose. Kawangis na ning amanong penalangin na ning kekatang Santo Papa. Nuan ka, San Jose, kay kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa at tayran mo kami kindaklat nimbye. Hilagyo na po ning parokya ng San Jose, keniking San Jose Malino, Mexico, Pampanga, at ning Archdiocesan Commission on Social Communication at ning kekatamo pong Archdiocesan Commission on Liturgy, malaos kayo po kaniting kekatamong concert. Antimong anak na, abe-abe tamong patayid kang San Jose. Luwid ka, San Jose, luwid ya, ing igpang talatayid ning Ginoo. Pakamalan ko nga mong, Reverend Father Robert Bericiano, ing kura paroko ning San Jose Malino, pakamarong kapatad king Ginoo. Papa Francisco de Neclarane, in Banwang 2021, antimong banwa ng San Jose, at king kayang sulat apostolika, ausan ay San Jose anting malugod ay ba, Patris Corde, abunin ng sabyan, pinili na ning apong Ginoo, San Jose para tayrane ing Niño Jesus at suportahan ing Sagrada Pamilya, bangkanita, mibiyabiyalam, tune, talatuki, ning ipa ayati karimbanwa. Yapin ni San Jose, yapin yang tatayid, nung lawin niya yung kailarawan,
tatay Rane ing Ninyo Jesus. Nanong kabaldugan na wari ning patayid? Potang patayid ka na sabihan, ating kang kumpiyansa, ating kang tiwala, at balo mo king nakaitabili, ng tatayid kaya ka. Nyapin ing anak kay Jesus, binyan ng kompleto, ing kayang kapanaligan, ing kayang kumpiyansa, king kayang ibang talawiwi. Makanano na pampepakit sa Jose, ing kayang pamanaid, kapamilatanan ing kayang pamanyuyo, king Sagrada Pamilya. Sinuyo ya, anti-responsabling babye kabiyayan, kang kring mayindo, ing biren po Jesus, king kayang madangalan, awobra, anting meto nga anluwagi. Nano pang paralan na mayakit king talagang susuyo ya, San Jose. King oras na ning panganib, ikita mo king San Jose, en napepaboren, ing Ninyo Jesus, inyang binyayang batas o dekreto, Herodes king paten nala ring ang nakalalaki ning Belen, madibatad ng banwa, ampong maging anak pang kabait-bait. Bangkanita, idamene Jesus katang dekreto nga ita. Pero imeto nga anghel, sinabi na kang Jose, munta kay Ehipto, iligtas me ang anak ay Jesus. Nyapin, kita na naman yung pamanyuyo na at kayang pamanaid kang Jesus. Sa malyarita nga sabi, king San Jose, linigtas ne, ing talapagligtas na ning yato. Nanula pa rin individual ang malagyong Jose kayang Biblia. Adwala mo, pareho lang peniwala na ning apong Ginoo. Imumunan diling Jose, king matwantipan, Genesis, kapitulo 41, versikulo 55, yamin ni Jose, bendido, ay anak ng Jacob, apisalira rin kapatad na karing merkader ng Ehipto, at karining Diyos, inantabayanan king kabyasnan. Minsan, may ninapyay paraon, ikit na king sasaka laging ilog, ding pitong matabang baka at ding pitong payat a baka. Inaintindihan, kayang interpretasyon, pati na rin pantas na ning palasyo, eraya biyang kabaldugana. Inya, pepayaws na Jose, at anang sinabing Jose, ginong parawan nga na, renin pong pitong matabang baka, pitong banuang masagana, pikabsyan, retang pitong payat a baka, pitang banuang danop. Makanyan, anang parawan. O ika naman ibala, gawan na kang gobernador na ng Ehipto. At inyang may kumpisa na yung danop, pumunta langan kang parawan dahing tao. Munta ko kang Jose nga na, umeko kang Jose, go to Joseph. At pintala kang San Jose, at kang Jose bendido, at dinina na lang tinape pagkabiyayan. Nya o yan po, yung parang alanta mo kaya katamong pigunam-gunaman niya ng Aldoiti. Advanta ko San Jose, apo kang Jose bendido, kingita mo naman sana mapaniwala na kataning Diyos. At biyasa tang maniwala, karing kaya katang pengari, parang tao, at munye suporta, antimong anak na ning Diyos. Kilagyan niyo pa, ang poning anak, ang poning panalay Espiritu. Amen. Ganakan mo, kalinisan, ay esposo ng Maria, kapilanman Birhen, malagod at alalingap kang San Jose, ing kapilanman, pamerandam, ingating linapit, king kayampunan mo, o kaya menyawad, kasaupan mo, ay mo tinanggap kasngawan. Manalig ko keka, king kayapan mo, lalapit ko keka, at makapakumbabang maniga po keka, mula pisauli ring aklis ko, yung pamangailangan ko,
o ipanang taliingat ning talapagligtas, dunay lang malugod mulang tanggapan. Amen. It's been 18 years simula nung mawala ang tatay ko. At isa sa mga natatandaan kong alaala sa kanya ay nung maliit pa kami, dali-dali kami kasama ng aking mga kapatid na tumakbo papunta sa kalsada. At may inaabangan kaming humintong sasakyan. At sa bawat paghinto ng mga jeepney, lagi naming pinagmamasdan kung sino ang bababa. At sa pagbaba ng isang tao, kapag hindi pa yung taong yon ang hinihintay namin, kami ay malungkot. No? Kami ay nananabik. Pero kapag dumating na ang tamang sasakyan na lulan ng taong ito, kami ay nagagalak. Sa pagbaba ng aming ama, mula sa kanyang trabaho, kaming lahat ay masaya. At dali-dali kaming naghihintay, nananabik sa kanyang pagbabalik. At ang pinaka-inaabangan namin ay ang dala-dala niyang pasalubong. Agad kami magmamano sa kanya, sabay kuha kung ano man ang dala-dala niya. 1 kilong mansanas, 1 kilong pongkan, tinapay, grocery, at kung ano man ang hatid niya para sa aming lahat. Bakit nagtatrabaho ang aking ama? Bakit siya nagsusumikap, nagpapakapagod? Dahil gusto niya kaming pagsilbihan. Mahal niya kami. Ang aking ina, ang aking mga kapatid, ako, siya ay nagbibigay buhay sa amin. Nang sa ganon, meron kaming makain. Nang sa ganon, may maipantustos kami sa araw-araw. Pinagsisilbihan niya kami sa abot ng kanyang makakaya. Joseph is the servant of Christ. Kung titingnan natin, si San Jose nagsilbi sa banal na pamilya. Pinagsilbihan niya si Maria at ang Santo Niño. Habang lumalaki si Jesus, siguro napakagandang tumira kung saan nakatira ang banal na pamilya. Puno ng pagmamahal, kapayapaan, pagsisilbi. At kung titingnan natin, ang nagsisilbi ay isa ring nagsisilbi. Jesus came in this world not to be served, but to serve. Siya ay nagsisilbi, hindi siya ang pinagsisilbihan. Siguro naman na ni Jesus, ng batang si Jesus, ang attitude na ito sa kanyang ama na si San Jose. Habang siya ay lumalaki, nakikita niya kung papaanong ganito pala ang dapat na meron tayo, ang pagsisilbi. Sa mata ng lipunan, kapag sinabing ikaw ay nagsisilbi, kapag ikaw ay isang alipin, tila ba napakababa ng pagtingin nila sa mga taong nagsisilbi. Mababang uri ng tao, walang mararating sa buhay, hindi malaya, meron kang amo, ikaw ay nakagapos. Ngunit sa mata ng Diyos, kapag sinabing ikaw ay servant, nagsisilbi, isang alipin ng Diyos, ito'y nangangahulugan na ikaw ay pinili. You are chosen. Sa dinami-dami ng pwedeng magsilbi, bakit ikaw pa ang pinili upang pagsilbihan ang Panginoon at ang ating kapwa? Marami tayong matututunan sa ating mga karanasan sa ating mga ama. At ang isa na dito ay ang magsilbi, to become a servant. Pagtandaan ninyo, magiging mga ama kayo ng kanya-kanya ninyong tahanan. At isa sana sa mga naitanim ng inyong mga ama ay ang diwa ng pagsisilbi. Christ became obedient to His Father. He followed the will of the Father. Si San Jose, alam niya, malinaw sa kanila na ang kanilang pinapalaking sanggol, ang Santo Niño, ay ang anak ng Diyos. Pinagsilbihan niya ng buong puso, ng buong katapatan, ang ating Panginoong Hesukristo. Ngayong araw ng mga ama, atin namang pagsilbihan sila. Kung sila ay nagsusumika para tayo ay mabuhay at pagsilbihan, this day is a special day for them. Isip ka ng paraan kung paano mong maaring pagsilbihan ang iyong ama sa espesyal na araw na ito. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan at mapagmahal,
Pinapasalamatan po namin kayo sa pagbibigay ninyo ng halimbawa sa amin sa buhay ni San Jose. Siya na nag-alaga at nagsilbi sa Santo Niño at kay Maria. Nawa ang kanyang buhay at aral ay aming maging pamantayan at modelo sa aming pang-araw-araw na buhay. Ang pagsisilbi ng walang kapalit, buong-buo ng pagmamahal. Pinapanalangin namin ang lahat ng aming mga ama na patuloy na nagsasakripisyo at nagbibigay buhay para sa aming lahat. Inihiling namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. San Jose at alapag-obra, sipagan mo alang kapara, king katapatan na pusanda ka, kabiyayan ni pangati mula, king kabanalan tukyahanda ka, familia mi pangati mula, patulunan daring magobra, obrang tahimik at mapunga, impa manalastas mo, kapyasnan, digdagan mo pang kapanalan. San Jose at alapag-obra, sipagan mo alang kapara, king katapatan na pusanda ka, kabiyayan ni pangadi mula, king kabanalan tukyahanda ka, familia mi pangati mula, king kekang banala familia, karelapi kalubmungan, kabiyayan mo mit mong dignidad, malama pusong epitipla. San Jose at alapag-obra, sipagan mo alang kapara, king katapatan na pusanda ka, kabiyayan ni pangati mula, king kabanalan tukyahanda ka, familia mi pangati mula, ke kaming lapamilatan, mananong iatad mukengan, king kayarian naning Diyos, anuan apaninasan mingang kamtan. San Jose at alapag-obra, sipagan mo alang kapara, king katapatan na pusanda ka, kabiyayan mi pangadi mula, king kabanalan tukyahanda ka, familia mi pangati mula. O San Jose, O San Jose. Kareti pong mga labasan na bulan, ating metong karanasan tamo, ating metong Filipino na megin trending. Nanuya po yung trending,
miglayang meging sikat at uso karen terminong gagamitan da rin kay katamong kayanakan kempo nga Facebook. At ini po meging trending ay iti inaus tayo pong community pantry. Anong no ka rin, metong po ka rin ng katao Manila, ay si panang mikabit siyang lamesa at may napagya pong dakala aliwaliwang pamangailangan na ning metong nga tao. At biglaya pong meging viral ito, may kalat. Miras po ka rin aliwaliwang parokya, aliwaliwang probinsya, at ikatamo kiniking Pampanga, ikitamo nung pakanano lang may kibat ding aliwaliwang parokya. Ikami man po kining parokya ng San Jose, kining San Jose Malino, ginawa kami mo naman at pepalagwan miya pong agape ng San Jose. Anong no ka rin, miya po inaus community pantry, inaus miya po community kitchen. Anong no ka rin, apansin mi po kasi, ring community pantry, atin pong gule, ating patis, ating aslam, balamo mo po condiments lang mo, ang po pang mapilan na paggule-gule, sabi ko pen, o talang babi, o talang baka, o talang asan, o nanugong panyangkap da rin tawan, dyan dininan mong gule, nung alam na yung panyangkap, di balamo kulang niya pa mo rin. So yung sabi mi po, pagluto ta, nalapin man, luto ng ulam na iulida den tao kakananda na mo. Napin po pegumpisan mi tiketi parokya at sana pen nga me asad-sad miya. Metong ya pong karanasan tamo, bakit? Para nano? Uling pong denasan tamong pasibayo, itang bala mo me semi-lockdown tapo. Manibat niyan din tang lareng marakal abalitang mga rakal na po ding mga perwisyong pasibayo, may COVID pasibayo, 8,000 na day. Bala mo sinabi ng gobyerno, kailangan tamo mag-strictong pasibayo, uling medyo ginalata na, medyo may pasobrata na po kayong pamagluwal. Anyapin, penamdaman tamong pasibayo, itanong no ka rin, tamo makakimot, may kasakit lang pasibayo rin tao kayong pamangan. Anyapin po bala mo, in panamdam tamo ketang panahon na ita, o hindi na naman, masakit na naman nabili, o hindi na naman, daranop na no naman din tao. Mampulubusan, pero in panano, sapat na andyan pakanano mo man, na apakibatan tamo ining pamangailangan da pureng kaparatan tao. At uli na niti, balo tamo po, eta naman ngan agawa iting bagay nga iti. Anong minsan po ngarapin, mo naman kayong pamangan, indaranasan tamong pamagkasakit, lalo na po, makalungkot, potandamdaman mo, ining kaluguran, meteya uling may COVID ya, at naking kabilis. Ngarapin po kayong sarili tamo, no ka rin tamong migot si kanan, no ka rin tamo kumang inspirasyon kayong kekatamong biye. Kenita mo po akit ing legwan na gewanan ning kekatamong Santo Papa, anyang deni pong letanyas ng San Jose, digdagan na po. At metong kareting litanyas sa iti, anong nung ka rin akit tamo, pekadina ng ulaga, ining kasakitan na daranasan, na puning metong nga tao, lalo nang yaning panahon na ng pandemya. Inaus niya po kaya nga manong English, patron of the afflicted. Bala mo kaya katamo siguro nung translate tayo, patron, daring sablang mipaimburisan. Kaya pong translation ng Apong Rick, inaus niya pong kasnawan daring makalunos. Tunepen, imbili tamo, bala mo meging makalunos tamo. Pero pauli na pong San Jose, manakit tamong sikanan at inspirasyon. Kaya ano pong paralan. Akit tamo po ketang kwento na nung no ka rin San Jose, dela nala po Ehipto, Maria Ampoy Jose, ketang bengi. Anong no ka rin, kapapanganak na pamong Maria, pilan niya pamong Aldo, harapin sasabi, paman mi babawi si kanan, kempangabait ng Jesus, potang kay, awni na naman yung problema. Kailangan niyang itakas yung anak, bangka nita, mi paimburisan, kareng gamat daretang bisang manakit kayo, hanapin po. At tuli na nito, ginawa ya rugo, may kiramdam niya king amburyana ng Diyos, linakbe na lang papunta king Ehipto, ketang madalumdum, ketang masakit, pamaglakbe. At kita tamo puwakit, tunepen, atin tamong San Jose. Anong no ka rin, karetang kabilyan na masakit, at may papaimburisan, ngarapin po, atin tamong pwedeng piyawsan, pwedeng lapitan, pwedeng maging sikanan, kasimplin tao, pero potang lawen tamo po, katapat na,
king kaburyanan ng Diyos. Nanuman ning sabyaning Ginoo, kaya pong gagawan, nanuman ning sabyaning Ginoo, kaya aya pong pamintuan. Itaman po, sana iting katamong maging sikanan, lalo na den pong tatang anong nuka rin beluan tamo, nakarakala kapag subukan yening kasalukuyan na panahon, at yung tamong maging sikanan, ing metong atatang kawangis ng San Jose, eya pepay nawa, anggat eya mibili keng manawang kabilyan, ing metong pakamalan kimbye. Sikanan tamo po, sikanan dareng sablan tatang, lalo na ikayong tatang ake kaming parangalan, potang mangay na, potang magkasakit, kimbye, ganakan yung depata ng San Jose, alang takot, bitmong tapang, ketang kabilyan, mipaimburisan, ginawayang paralan, bang kanita miligtas ye Jesus, gagawang paralan, bang minawa tamo, kabilyan kimbye. Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, at doon mikekaking kapamilatan, ning pigkalub mong sikanan kimbye, kin inspirasyon ng San Jose, ikami man anting kekanganak, lalo na din yung panalangin ming tatang mikimbye, bika sikanan lanlub, bang kanita rin karelang anak, yung karelang pamilya, asal badala, keng nanumang masakit na kabilyan, makapangay na at makapagal, pero balumi, king kapamilatan ning kapamintuan, king kekang kaburian, at king inspirasyon, na ning kaming patulunan San Jose, deting sablang deti, minidinan lang kabaldugan, at midinan lang sikanan. Keka adwan mi o igpa, king saop na ning talatayid ning kekang anak San Jose, manggaman king alanganga. Amen. San Jose, Patriarkang Banal, O San Jose, ipaming talay-ingat, O San Jose, tunay kang mapamildo, ulirang talasuyuning Ginoo. King Mindu, meging tapat ka, kalasaging panganit kasalbantayanan, tunay kang mepili, king lahing pinili, king wanalangin ng David. O San Jose, Patriarkang Banal, O San Jose, ipaming talay-ingat, O San Jose, tunay kang
Pota pong mumuli ko keniking parokya ning San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Paneke po nga kakit at panekeng pagmasdan, ingkeng libutad ning retablumi, ingkeng libutad. Aliwayang image ning San Jose, it is not the ordinary and the typical image of Saint Joseph. It is an image of a happy death ing mabibinang San Jose. San Joseng mamamatay na. Nung pagmasdan niya po, kayabe ni Maria at Jesus, ing kayang anak. Mangagay Maria kitang siping na. At Jesus, ang tabayanan ni. Anya siguro, Saint Joseph is not just the patron of the Universal Church. He is also the patron saint of a happy death. Masayang pangamate. Kabang pagbasdan kay imahi, sabi ko kay sarili ko, how I wish na sana anyang mete imako last April 1, 2 months ago, sana kalupa ng Maria at Jesus and tabayanan de San Jose kimpanga matena. Sana kami mo naman ayan tabayanan miya anyang matene. But it was different. Uling pandemya, my mom died all alone in the hospital. Iyan dili ka rin, layang kayabe. At siyo kami kanita kem pibale-balemi, maka-quarantine kami. At binaw siya yung doktor kanako, yung sinabi na kanako, ginawa na namin ang lahat, pero di na nakayanan ni Mami. Nag-flat na po ang linya. Wala na si Mami. Anyang panahon po nga ita, dakal ko tangking sarili ko, may kulang ko ba? May kasala ko ba? Kitnang kaya naman nga pong Ginoo. Magserbisyo na kami man kimpisamban. Itatang ko MDC, imako pala simbane man. O ba't kingwaneng maranon, imako. O ba't karanon ng kingwa, imako. Dakal ko kutang nga babayat kanita, bakit imako pa? Pilang days alam patugot gagaga at pilan bengi kumipatutod ba sa dese uling pigaga na kan kay Mako. Karening mabayat ako tang areni, I found consolation. Anyang bisita ko po kay ni king parokya ni San Jose, kay king San Jose Malino. Kabang pagmasdan ke ing imay ng San Jose, ing mabibinang San Jose. Sabi ko, San Jose, payapa yang mete, not because at chula siping na i Maria at Jesus, but also because he knew all along in his life, even at the point of death, kaya bini nga pong Ginoo. Anyang pagbasdan king imahi, sabi ko, imako, in the end, man meteng magdili-dili. Bistaman emiya man nakayabe,
anyang tauli ng anyang mabibinane, kaya binanema ni nga pong Ginoo. At tsuya kasiping ni nga pong Ginoo. Tataryane, papunta Kimbanwa. Ikatamungan po at intamungan kanya-kanyang pagdalanan kimbiye. Masakit. At nung minsan, sasabihan ta na aking sarili tamo, likwana ako kaya ni nga pong Ginoo. Ala niya kayang pakialam ka na ako nga pong Ginoo. Ngayon year of St. Joseph at Father's Day po ngayon, I ask you all to go to St. Joseph. Go to St. Joseph and pray to him. You will find consolation in desolation. You will find peace in chaos. You will find joy in sorrow. And you will know that you are not alone. Tutusinopa na ako pong San Jose, ban kanita mas akit ke implano ni nga pong Ginoo, kimbiye ko. Bistaman may kasakit kaming pamilya, ikit miya pamurin ing sala ni nga pong Ginoo kim pamibibim. Sana kapamilya ta na pong San Jose, idala na katamong mas malapit pa king nga pong Ginoo at king anak ng maningat ke katamo. Ngenit manggaman king alanganga. Amen. Yan po, balo ko po mabayat po ing panamdaman ning kematen. And it is true that death is scary, makatakot, lalong-lalo na ngayon yung pandemya. But with the help of St. Joseph, ikatamungan na tsukeni, ikayong manalbe, ikatamungan pagsadyan tayo yung kikatamong kamatayan. Ikatamungan, we wish to have a happy death like St. Joseph. Payapang kamatayan. At kabang manalangin tamo kang San Jose, let us pray the very prayer na gawa ng Philip Kozlowski as we await for the coming of our own deaths. O blessed Joseph, who yielded up my last breath in the arms of Jesus and Mary, obtain for me this grace, that I may breathe forth my soul in praise, saying in spirit, if I am unable to do so in words, Jesus, Mary, and Joseph, I give you my heart and soul. Jesus, Mary, and Joseph, I give you my heart and my soul. Amen. Ginoo
maligayang San Jose, diningap me ni Jesus, King lubong hula, meging tunay kang bante ni sala. King kasimpihan, kalulong karpintero, King kasimpihan, maligayang San Jose, obrang payak tepat mo, obrero ninggino, obra at panalangin ginamon. Timpala ka, King Diyos at pangakuna, timpala ka, maligayang San Jose, Maestro ni panalangin, ibiyemuhin ka na, Diyos pakiramdaman niya at Nagpangkembe ako. Masulog po rin anak. Yung malyaring yan mo na yung mga tibatan. Diyan niya ganaganak ako. Minsan, amo nang magkamali.
amo ng makausto. Makanya po, kasi mo naman po agampanan nga ning ay ganaganang pabor karela. Nung minsan, uling kalulo mo yung bili, nung alakang penakitan, alakang pumibiya karela, wala ang ganagatan may babata kayo. Ika'y sandalan ni, ika'y pialimbawanan, hindi aking biyeni. Katawan mong saya, bitis mong abtakan, gamat magaspang uli ning obra. O tatang ko, kaluguran da ka, lugod ning Diyos ipa, ke kami mo pa. Salamat, kingalang para o tatang ko, o iba ko, salamat salamat. Kanina po minsan, manti ko mo ang bala mo, may sakab. Nung wari sa akin kayo, may talakad na ako pa si Bayo. Siguro kabaryana naman apong Ginoo. Metong karing peka paborito kong captions, basa ko na in the past, yapinitang, a better appreciation than being loved is being trusted. Kaya katamo burita mo yung luluguran, pero baloyo, mas malalam pa kanita yapining pagkatiwalan, panaligan. Yan luluwen tamon dyan pang keng relasyon, kaluguran may metong ataw, kaluguran may kaya kang nakamalati, pero apagkatiwalan niya. Balamo mo, lalalam, itang pamipaulagat, lugod, pot ang ating trust, pot ang ating panaligan, pot ang ating kapanaligan. At yung diwan na niti ka rin kay buring akit, ining lalakwanang alimbawa kay katamo ni nga pong Ginoo, king biyen ng San Jose, nalalawen tamo antimong metong ataong penaligana nin Diyos, king metong apeka maulaga kayo, yapin ing kekatang Ginong Jesus. Gawaning guardian of our Redeemer, San Jose. Nung ating peka maulaga kin Diyos, kin diwanan ning kayang gewang pamagligtas, yapin ning kayang anak, ampo ing Birhen Maria. At dening adwan deni, penalig nala ning apong Ginoo, kang San Jose. At nuita mo, nung bisa tamong sumulong king kakatamong debosyon kang San Jose, meto nga panagkat na kekatamo, yapinitang sumulong tamo naman king kapanaligan. Muna, manalig ta king apong Ginoo, kadwa, busan tamo yung apong Ginoo, manalig mo naman kekatamo. Lawantala ret ang penalig na kekatamo. Hining meto nga maulaga, king kekatampa makiugnayan king Diyos. Alwa mo itamong manalig king apong Ginoo, itamo panaliga na katamo mo naman. Ako manisipsipan maging obispo, meragul ko, king meto nga kalulong pamilya. Pero, ngini arapan nyo, obispo ko. Bakit? Uling,
penaligan ako ni nga pong Ginoo. At ako, panaligan kaya mo naman. Kang San Jose, nga pong Ginoo, may naligyan naman penalig ni ing kayang anak. At nung penalig ni nga pong Ginoo, ing kayang anak, kang San Jose, kita mo naman, panaligan taya mo naman, San Jose. Malyari tamo mo naman na pasawop kaya, lalong-lalo na kaniting panauna ng pandemya. Malyari tamong maus kaya, na iyang penaligana ni nga pong ginuking kayang anak, at hanggang ngayon, kita mo naman, malyari tamong manalig kaya. King kayang kasopan, kapamilatanin kayang halimbawa, at kapamilatanin kayang pamanalangin. Manano na sana yung kakatan debusyon, kang San Jose, na yung kakata Santo Papangini, gewaning ining hirap St. Joseph, hanggang kayang December 8, ini sana mamungang malalam akapanaligan king Diyos at makanyan mo naman metong yan namang kayawsan bangkan ni talawan tamo ing penalig na nin Diyos kay katamo. Nanin penalig na aliwa mo rin bage-bage, aliwa mo rin talento kay katamo penalig niya naman ing kayang anak. At yung tamong ini kaya ning kilumpisamban metong agagawan tamo kay ni yapining pamagmasusi king banal a Eucharistia. Ninong tatanggapan tamo kang Eucharistia, kaya tayo tatanggapan ni Yesus, kaya tayo tatanggapan ng kayang amano, kaya nung ini, tinggap tamo, panalig niya mo namang kikatamo. Dapat tayong pakamalan, dapat tayong manipasyag, king kikatamong pamibiyebie, king kayang anak. San Jose, talaingat na, ning kaya kaming talapagligtas, antabayanan mo kami at sopan mo kaming bibiyebie, kalupa mo.
Panalangin kang San Jose. Bapo talaingat nin talapagligtas, esposo ning Iwan na Virgen Maria. Kay kayong Diyos, penibala ning anak ng bugtong, kay kay Maria, binili na yung kapanaligana. Kambi mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuwan na San Jose, kay kami muna man, ipakit mo yung metong kangigpa, at tayran mo kami, king daklat na ning biye. Aduan mo para kay kaming grasya, pakalulo, ampong sika ng pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. At imong igpana ning Arkediocesis, payabot ko yung maragula kapasalamatan, karing makatuki, ban maging makabaldugan niya, iting tagimpan. Kangamong Robert Feliciano at King San Jose Parish, Malino, Mexico. Kangamong Al Manakmol III at King Archdiocese Commission on Social Communications. Kangamong Rick Serrano at King Archdiocese Liturgical Commission. Kari among Senon Tulio at among Fiel Pareha at king kapadad tamong Horacio Bitangkul. Kari hanggang music ministry groups, amidake king panahon at karelang talento. Kari miyailuang media partners niting online presentation. At kari hanggang sinaw at midake king sarili ra, king miyayaliwa at tahimik paralan, kalupan ng San Jose. Ing Diyos sa malugod tamong igpa, ang makibalo king sabla, katulan at panwana na kayo sana ating obrayo. Ngayon po, bindisyonan tala rin tatang at ding sablang may kisan metong kaniting kakatamang presentation. Ing ginumantabi kay kayo, o ginong Diyos, ababye-bye kay tisulip at karimbanwa, bendisyonan mula sana po, reting pengaring lalaki, din tatang mi, kambi na rin karelang asawa, ila sanang maging mumunang talaturo ng kasalpantayanan karing anak da, king kapamilataning amano at maya palimbawa. Luguran dala sana rin karelang familia, king mitmong tula at kalawsan na loob. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya. Higpa, po'y anak, Apoy Espiritu Santo. Amen. San Jose, igpang talaingat na ning Ginoo, ipanalangin mo kami.